Yog tus txiv neej twg hlub nws tus poj niam tshaj, ywj nws tus poj niam tshaj, niag poj niam ntawd yeej tsis mloog niag txiv no lus kiag. Rau qhov tus niam ntawd nws tau taub nws tus txiv lawm hais tias kuv tus txiv nws heev tsis txog qhov yuav ua li cas rau kuv. Nws hlub kuv tshaj, nws ywj kuv tshaj. Cov poj niam uas tau cov txiv hlub nws li no mas cov poj niam no mas tsis tshua mloog lus pes tsawg. Nws yuav mus dab tsi tos pom pawv lawm rau qhov nws paub tias kuv tus txiv hais tsis tau li cas rau kuv. Thiab cov poj niam no nws yeej yuam tus txiv ntau dua. Tab sis cov poj niam uas nws tau tus txiv tswj nws khoo nws, ib tiag yog ib ntag, ob tiag yog ob no mas cov poj niam no mloog lus dua no na. Lawv mloog lus dua, lawv tsis tau txais kev hlub tab sis lawv mloog lus. Mas hnub no kuv xav hais rau peb li no hais tias, yog koj yog ib tug poj niam uas koj tus txiv hlub koj tshaj, ywj koj tshaj no ces hmo no mus tsev txhob khib dwb lawm, mloog nws lus. Yus muaj hmoo kawg uas yus tau ib tug txiv hlub yus, ywj yus, yus yuav tsum honor nws, respect nws, saib taus nws. Yog koj tsis ua li ntawd, muaj ib hnub tus uas hlub koj ncaim koj lawm, koj yuav mus tau ib tug los tswj koj. Es cheem tseem ua neej sib hlub, kuv paub koj hlub kuv, kuv mloog koj lus. Xyaum ib tug niam tsev txwm txiaj, mloog yus tus txiv lus luag tej thiaj ntshai koj.